Salut à tous, me revoilà, toujours aussi maladroit. Ce soir j'écris pas en prose, j'ose toujours pas. Mais j'écris des rimes parce qu'il faut vraiment que j'exprime ma déprime. Acteur d'une drôle de vie, spectateur de doux crimes, je mélange névrose et alcool pour affronter le spleen. En soirée ça fume, en soirée ça tease, je vois ce que la misère attise. Mon insouciance on me l'a prise, remplacée par une souffrance incomprise. Je me concentre sur les défauts des autres à défaut d'être parfait. Et je parle d'écologie, de ma philosophie. Et oui, l'humanité est à l'agonie, le comportement des gens devient vite indécent. Je pense à autre chose pour penser mes plaies et éponger mes peines. Et puis j'invente des apoptègmes, mais je les applique pas par flemme. Tellement déçu de ce monde que ma vision est devenue immonde. Je vois que du sale, des gens qui ont la rage, qui bavent à la moindre occasion, capables de te faire du mal pour te prendre ce que tu as. Mais en vrai, c'est juste moi qui suis plus net. Je veux retourner dans le passé comme dans Tenet. Profiter de chaque instant en étant plus présent. Oublier ces moments où j'étais absent ou distant. Que je me remémore ces heures, à tes côtés, à t'écouter, à te regarder. Mais si à Paris tout va très vite comme les talibans en Afghanistan, ou plutôt comme le cancer d'une femme de 44 ans. Moi j'en ai moins de 20 et je manque déjà de temps. Ça presse, il s'agit d'être précis mais je ne crois pas être prêt. En 2 ans j'ai perdu l'insouciance et trouvé la souffrance. Il reste peut-être moins d'un mois et je ne parle que de moi alors que je ne pense qu'à toi. Tu m'as donné la vie et pas juste donné vie, non. Tu m'as offert les armes pour affronter les drames et profiter des larmes. Incapable de parler de mes sentiments en face, par peur de perdre la face. J'insulte cette pudeur quand je reçois ce coup de tel à la fac. D'un coup j'ai peur de te perdre. Coup de boule dans le ventre, impuissant je réponds un ça va, Une lueur dans l'œil, à défaut d'être espoir c'est une larme qui s'échappe. Je fonds en pleurs dans cette salle d'amphi pleine. Flemme des questions, y a rien c'est mon chien, il est pas bien. Fin d'après-midi, le soleil brille dans le ciel. Moins de 5 minutes d'appel, pour 50 ans de peine. Je répétais garde espoir alors que moi-même j'ai arrêté de croire. Cœur noir, ce soir je ne prie pas Dieu, lui ne m'a rien appris. C'était de mon devoir d'être pieux sans voir. J'ai fait de mon mieux mais Dieu ne m'a pas vu non plus, ne m'a pas entendu et ne m'a surtout pas répondu. Il n'est rien pour moi, ou alors il est loin dans les cieux, à 1001 lieues de moi. Impuissant comme les autres, face à l'enfer de la maladie de ma mère. J'essaye d'aller de l'avant, j'essaye vraiment. Increvable, j'ai défié le marchand de sable. J'en ai passé des nuits dans le noir, à chercher la boîte noire. Je veux comprendre les circonstances de l'accident. Les questions restent sans réponse, mais honnêtement, qu'est-ce que ça change? Rien à faire, la tristesse m'envahit, la colère m'envenime. Alors je me renferme sur moi-même, seul avec ma peine. Je fuis vers des contrées lointaines, loin de ce mal qui m'anime. Je traverse la terre, me tape des déterres et respire un autre air face à la mer, au lieu d'être face à la mienne. Je souffre pour oublier mon malheur, mais c'est dans les épreuves que je pense le plus à elle. Et puis, elle est arrivée et m'a tout chamboulé. Elle a construit mon avenir et a détruit ma déprime à venir, a transformé mon cœur de pierre en pierre précieuse, un trésor de jade. Elle a cru en l'incroyable et a su surmonter l'insurmontable, elle-même et ça me rend vulnérable. Jaloux d'un bisou sur la joue, je me repasse ces mots doux du Pérou. Un jour je lui donnerai rendez-vous pour lui mettre le bijou, car elle m'attire et me tire vers mes rêves. Aimer quelqu'un, ce n'est pas imaginer sa vie avec elle, c'est d'être incapable d'imaginer sa vie sans elle. Sentiment de plénitude qui remplace la lassitude. C'est dans ces hautes altitudes qu'elle est arrivée, la gratitude. Rappelez-vous, il y a un an je disais, la fin peut être belle, contemple le coucher de soleil. Avant de laisser la nuit l'envelopper et de prendre sa place parmi les étoiles, maman vit son rêve avec l'homme de sa vie. Ironie d'une poésie qui l'éloigne d'une maladie qui sévit. Ravi, je souris devant l'harmonie de la vie. Merci à la récidive qui lui a permis d'atteindre l'ataraxie. Ça fait du bien de perdre ce qui fait mal, quand ce qui fait mal commence à faire du bien. La tragédie ouvre les portes à une autre vision de la vie, plus simple, plus belle. La base c'est connaître tes valeurs, forge ton corps, ton esprit et façonne des souvenirs. Peu de choses sont réellement importantes. Un livre, un ami, des sushis, un sourire. Par pitié, ne me parlez pas d'argent, parlez-moi de moments. Fais en sorte d'être fier de toi, ne laisse pas tes rêves rester des rêves. Et si tu te perds en chemin, retrouver sa voie, c'est indispensable. Voilà ce que j'ai retenu de ce drame. Force à toi, papa. Reste fort pour Guillaume et Antoine. Vous pourrez toujours compter sur moi. Maman, je t'aime, t'es une guerrière. Je t'aime.